puncaknya fisik terutama lelaki usia 30 tahun. 30 tahun ke sana menurun terus. Jadi jangan merasa akan sama terus, tidak. Terus segala kerasa, kolesterol, salah urat, asam urat, urat kejepit, bab urat aja sudah macam-macam. Kebanyakan makan bakso urat. Semua nanti bermasalah tubuh ini. Saya sudah terlampaui sekali usia 33 tahun yang lalu. Decline terus. Kalau tidak nambah iman, tambah derita.